me the book o. You have to give me the book. This book belongs to me. It belongs to me. You have to give me the book o. You have to give me the book. I'm the one giving you inspiration to write these songs. So why do you feel that the book belongs to you? What is your problem, this guy? I'm the one that wrote the song by myself. Why are you treating me like this? What is your problem? Look at you, you are very stupid. I'm the one giving you inspiration and you are here making mouth. Leave my house. Get out! Come on, get out. My friend, get out. You're talking about books that I give you inspiration to write on yours. Let me see you here once again and I'll boost your brains off. Idiot. Hey, aye. Classic on the beat. Hey, aye. It's your boy Stuff King. Oh. Nna eh, nna eh, nna eh. Wetin dey happen now? Wetin dey happen now? Which one be nna eh, nna eh? Wetin dey happen now? You know that my music book that I be writing? That one na. Yes, that I been writing since. Yes na. And I have many tracks there. Wetin dey happen na? That guy, do you know that guy that, whether it's Swanky his name or what? I don't even That your man na. I know that man. That guy, that man she. Just seize my book o. Say wetin dey happen na? Omo, I no know, I no know. E be like say na greediness just dey worry am. Omo, guy, no dey tell me that kind thing na. Anyhow wey e be, eh, if you want more banter everywhere, I go banter am o, guy. Me, I no dey look face o. My man, I am B. I am B na. My man, I don't even know what to do. If it's to share blood, let's share blood. Oya na, make we dey put body na. Go change na. See this man, you dey turn my spirit. Guy. Oh, you dey turn my spirit. What are you looking for? We dey find Ezenwanyi o. Okay, you sit here. You sit there. Wow, this kind thing sef. Ezenwanyi, make she do happy o. Wake up! Why do you seek for Ezenwanyi? Ezenwanyi, you know how the matter be now. This one serious o. See me and my guy for here, e serious o. Na serious matter na I carry come here o. I dey tell you now, eh. So as e be so, eh, I wan make you do us well. Do things and things for us, eh. You know say I wan make Evian dey body o. Ah, Ezenwanyi, see me now, I no dey smile o. Ezenwanyi, someone is with my property, and I have to struggle to do whatever to get it back. Anything that you can do, just do it for us. Okay, no problem. Ojofor Gala, as long as you're the owner, Ojofor Gala. It is done. Go back and bring good news to the gods. Ezenwanyi. Go! Try pass now. You know the matters now. I try pass. Me, I twale give you now. Nothing go do you. Nothing go do you, Ezenwanyi. Nothing go do you. My man. Make sure that you bring the good news to me. Go and return with happiness. The gods have did it. 042 Aloba to bolo hustle well ka ibute ike ka money wee si n'ọbala. Industry. Good afternoon. Where you from dey come? I go see my girlfriend. You go see your girlfriend. Oya, dey go house, dey go house. Brother, wait. Where are you going to? I wan go see my friend. I wan go see my friend. Make me and am reason. Dey go house. Okay. Coast no clear, you dey waka anyhow. Bito na jungle, Alubito na jungle. Why una dey mount me age to age? Na because I dey form English man, una dey here dey jump jump, dey do do. Wetin dey worry una? Eh? Guy, I'm here to collect my book. What is your problem? Give it back to me. I'm the owner, not you. Wetin dey happen here na? Who dey here? Who dey this house? I said, who dey here? Who dey here? What are you looking for? Who be this one? I just out. Come on, will you come out here? What are you looking for now? I'm looking for F2. He's not around. Where you dey, Oga? He's not around now. Come here. Who are you? Come out. My brother is not around. Oga dey here. Oh, so you be 16, ba? You be 16. Oga, buy this guy. Oga, wetin I do now? Buy this guy now. Comot for here. Hey, Omo, wetin sup na? Wetin sup na? Wetin sup na? Eze nwanyị, Eze nwanyị, Joy no come board, Eze nwanyị. Joy no come board. Silent! Ah, Eze nwanyị, can you go silent na? Eze nwanyị, why you go tell me make I silent? No, John! Wetin? Silent! Sit down, both of you. What is the problem? Eze nwanyị, make I tell you, eh, that thing wey you do for us that time no get meaning. See, I dey para o. See, that thing no get head, e no get head. You go redo am. I say I wan make Evia dey body. You no get. You dey fall my hand o. You dey fall my hand o. I dey tell you. Eze nwanyị, as you see me like this, I no get joy o. As they see me like this, my 16 don go down 6 feet. Eze nwanyị, I no get joy. I no get joy. Wetin dey happen na? Wetin dey happen? Joy no dey. This time around, you will not come back with tears. Go! This is the end of it. later, later, you are feeling too big enough to leave that book for me, ba. So this is it, abi? So this is it, abi? This is all you can do. So this is all you can do. No, this is all you can do now. Oya, let's watch and see now. You are feeling too big. Let's watch and see. I go knock you short now. It's not a joke. Ta! Small insult. I gave you a lot of orientation wey you carry write that book. Every hit song wey dey inside, I get percentage, 70%. Wey you? See, that book belongs to me and not you. From A to Z, everything that is in that book, every track belongs to me. I'm the one that wrote it from A to Z, not you. What's your problem? If you know what is good for you, give me chance. Otherwise, you will meet your ancestors in 0.3 seconds. I go knock you short. Ha! Nothing dey happen. Try me, and you go down 6 feet. She say now na before. Try me, you go go down. Ah, you dey whine. Collect. Ah, you don chop Selena. This guy na rubber band o. Collect am. Soft King F2. Bito na jungle, Alu bito na jungle. Kiso na John wa na-ekwu n'ogbe ndị ka na-eri mama thank you. Bito na jungle, Alu bito na jungle. Eto m na jungle, ife anya nwoke fụlụ dị njọ. Bito na jungle, Alu bito na jungle. Kiso na John wa na-ekwu n'ogbe ndị ka na-eri mama thank you. Mama thank you. Bito na jungle, Alu bito na jungle. Bito na jungle, ifulu obi men dị evil.